Khumulwngo Fieldsni chisni Lukuraida Sal palaimungni pandani yagulo nangkukmani kok saklai rijakha. Kokthumni bisingtwi saklaikha Tipra Motha bodolni khukphang kwcham MLA Rajeshwar Debbarma, logio tongo TTAADC ni EM Robindra Debbarma. Koktwma thumnairokni bwskango kwcham MLA Rajeshwar Debbarma sakha, Bubagra Tiprasarokni bagwi hamkraini samung khlai tongo. Tiprasarokni hamkraini bagwi Roman script ni sanmungno twiwi Delhi o CBSE ni chairman tei ICSE ni chairman bai swkangni simi chongjak tonglaimani malainani hwnwi delegate khanani bagwi a program no rwksawi khwna January ni 27 salmari kwrak salo EM Robindra Debbarma, MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Philips Kumar Reang, logio MDC Umashankar Debbarma, jotowi MLA khoroktham, MDC khoroksa, khorokbwrwi, TSF ni Vice President John Debbarma, TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia, jotowi seven member high level delegation, madhyamik tei kuchuk madhyamik board exam rwnairokni bagwi Kokborok subject no amjokmung nahaphuru Bengali script bai khlaijakma bai rwng swrwngnairok jwngjalo kwlaibaio. Permanent solution ni bagwi khwna Delhi o thana bagwi lam rwbainai tei deputation yapharwi lainai. Obo haino saklai rwkha kwcham MLA Rajeshwar Debbarma. Republic Day, Projatantra Divas ni norok kha kaham tai hambai yapharo. Tini chwng oro chini Honorable EM Education borok gwnang Robindra Debbarma. Bo bai norokno press conference khainani bagwi kobokjakmani asol karon wngkha chini bubagra bo belai kheno chini borokni hamkraini bagwi, especially Roman script ni beparo twinai Delhi o CBSE ni chairman tai ICSE ni chairman bai malainani bagwi nai swkangono chini EM education o dagi kwlangkha kaisa delegate thangnani bagwi Delhi o. Hwnkhe abo program no twinai khwna seven numbers of delegate led by Shri Robindra Debbarma, Honorable EM Education, tai chini bini logi tongnai MLA Manav Debbarma, Biswajit Koloi, tai Philips Rupini, ar Philips Reang, MLA khoroktham, tai tei khoroksa tongo MDC, borok gwnang Umashankar Debbarma, TSF ni Vice President John Debbarma, tai General Secretary Hamulu Jamatia. Seven members chini high level delegation, chini student jara board exam rwnai taklaio, madhyamik tai higher secondary 12 exam ni bagwi nai. Thangnai bosor bo problem tongo je script, je question paper je frame khlaijago, abo Bengali script bai khlaijago. Kabon tei chwngno thangnai o chwng movement khlai phuru bo Chief Minister chwngno assurance rwkha. Aboni swkango sorkari bhabe no ekta bulletin khlaikha ba press conference khlaikha Sushanta Chowdhury, Cabinet Minister. Kintu last 2 years o kintu obo solution phaiya, bo solve wngya, sudu bukhuk bai simi borok oroni chwngno assurance rwo. Taklai bo thik abo hai wngnani dige thang tongo. Swkango bo chwng throughout state bubagra niji homchang rally participate khlaikha. Jeibabe huk chini students rok jeno osubida wngya twi, chini bwsa bwtwi rok osubida wngya twi, mo permanent solution khainani bagwi nai, especially CBSE tai ICSE ni chairman bai malaina bagwi khwna Delhi o chini delegates rok thangwi tongo. Aboni bagwi nai, chwng borokni thani deputation mani yagulo borok tamo sa, chini intention wngkha clear intention je, jeibabe huk taklaini mo exam ono Roman script bai question papers prepare khaina wngthung CBSE tei ICSE, jate kore chini student rok, chini satro rok jeno problem wngya twi. Aboni bagwi no khwna chini mo delegate Delhi o thang tongo. Hambai. Delegate rok kiphilwi phaikha aro discussion kore solution wngkha to tai chwng further movement khainani kok kwrwi. Kintu aboni pore chwng kiphilwi phaimani yagulo bubagra bai chwng kok salainai, dol kok salainai. Boni pore chwng belai kheno kotor kuk chwng yapri sanai, movement khlainai. Abo hai chini uansukma o tongo. Official script khainani bagwi to abo alada part. Abo khe state government ni chapter. Kintu omo to bwskango exam wng tongkha. Exam to February, 17 February sim chwngnani hwnkha khe to obo no dakti dakti solution tubunani bagwi no Obo chwng special attention rwna nangnai, tai chwng koklam sana nangnai. Ani bagwi to khoroksa executive members, ADC ni sikha bibhag ni orthat swrwngnai ba phwrwngnai bedak ni je Honorable EM Education bini leadership no oro thangnai. Jate kore teibo abo special attention jana nana wngthung CBSE tei ICSE. Bono bo officially bo coordinate khlai khe appointment sanjak, khe appointment likely 27 khlai jehetu 28 rogo chwng asa khlai mano. Ar aboni bagwi no specially jeno problem wngya twi chini student rok exam o, aboni bagwi no EM Education bubagrani dagimung o twinai omo ekta team, chini Tipra Mothani team, tai student organization bai khe miliwi nai chwng, bishes khlai TSF to onek one of the radical student organization Tripura rajyo o. Bini onek sal romwi mo dophani kok borokno ba chini kokno tumars khe bai khainani bagwi chobao student movement khlai tino kwcham kuk student organization. Tai chwng jotono tongo political party hisabe. Aboni bagwi bubagra naio mo movement ni bisingtwi further movement khlaiwi no Delhi waisa thangwi naigrana, thangwi borok tamo sa. Tarpore jodi abo convincing ya ba chini kok bai miliya khe chwng to further vigorous movement khainani bagwi chwng preparedness chwng najak ebong aboni bagwi bwskango chwng teibo kotor kuk movement ba choba khlainai. Chief Minister bai malaikha. Malaimani pore chwng bono request khlaikha je nwng jesa phano wngthung chini bwskangni je tabuk je madhyamik bai 12 ni exam o ontoto Roman script bai no swi manani wngthung. Bo puila to onek kisu kok saka, agi bo norokno chwng sai khna rikha. Aboni pore bo ekta kok sao, thik ase, ang Delhi o rohornai. Norokni chwngbo bono phunukha, bono bo rikha. CBSE ni chairman, ICSE ni chairman, chini oro Tripura board ni chairman no bo chwng rikha. Hwnkhe tabuk bono bo rikha. Hwnkhe bo sao tamo hwnkhe ang bo kagoj rohornai. Bo bumtwi wngwi rohornai abo to saimanya je borok oro se gosiya. Norok thangwi nai mannai hinwi sao bo. Hwnkhe aboni mulai no chwng appointment sankha chairman ni thani, hoito 27, 28 rogo manani chance tongo. Hwnkhe chwng 27 tarik khana thangnai, 28 tarikh o malainani, malainai chwng. Chini khe ektano phainai bisio jai phang thung, abo to chini tongnaino, choba to tongnaino, ontoto taklaini simi CBSE jerokom TBSE o bo, Tripura Board of Secondary Education o bo Roman script baino question paper khlaina wngthung hwnwi chwng aphuru bo bono sakha. Bo bo bar bar kok sao je nini Roman script bai, orthat English bai, Roman script bai question paper swnamjakya phano, Bangla bai je khaimanai no, Kokborok kaham khe mannai no, chwng protek center o chwng toninai. Borok bujiya hwnkhe bujogwi rinai, borok English bai swi mano. Kintu abo bwswk jora tei kothin kok sakha. Bo ek kothai sai mankha mo, abo kunu matter ya. Bo chwng hiya jotono English mane Roman script bai swiya nangnai. Jara Bangla bai swiya muchung switung, hai phano Roman script ma swinai hinwi chwng sakha. Tarpor bo sakha, norok thangwi nai mano, norok bo thangdi, ang bo Delhi o jogajog khainai CBSE bai. Chini bwskang sairok adino. Bo saya tong, satong. Chwng jehetu bubagra chwngno sakha, norok Delhi ma thanai, ekta team apatot. Next to, oboni pore bo chwng February ni first week o chini ekta ichha tongo. Chini bisingo jara intellectual tongnai rok, tin char jona chini Tipra Mothani jara senior leader rok tongo. Borokni netritwe no chwng hoito tei group kaisa rohornani chini ichha tongo. Chwng abo bubagra bai chwng salainai. Apatoto chwng tabuk khorok dok chwng kaisa delegate chwng thangnai, CBSE ni chairman bo malainai, ICSE ni chairman malainai. Jodi sombhob wngkhai HRD minister bai malainani, jehetu education department bini yago, malainani bo chwng sai tongnai. Bahai khe chwng o somosyano somadhan khaiman, o jwngjalno bahai khe chwng dakti dakti somadhan khaiman, aborokno chwng khlainani bagwi chwng uansugwi khanani chini Delhi jatra. Happy Republic Day. Chini Luku Raida Sal, Bharat hakotorni o Luku Raida Salo chini hani je samung tang thangnai rokno belai belai khe kha kaham, chwng borokni inspiration nawi chini Tiprasa, chini Tripura ni joto lukurok chwng teibo thansa khe tongwi chini hano chwng kwrak khainani bagwi, chini dophano kuchuk karwnani bagwi chini chati omung tongnai nangnai. Haino hai Happy Republic Day.